Am bagwi chwng tini oro TSF wngwi press meet khainani phaikha norokno oro manjakma bagwi. Chini o tini press meet o aswk thaio aswkjak chini ani yagra tongo chini TSF ni advisor chairman borom gwnang Upendra Debbarma. Ani debra tongo chini vice president borom gwnang Sudev Debbarma, finance secretary Somrat Debbarma, chini Mrs Kokborok faculty Bonna Jamatia, ang Sunil Debbarma, general secretary TSF. Chwng tini oro press meet khainani ma phaimani karon khe norok kisa misa sina chwng tini kwnwi minister no TSF ni wngwi memorandum rinani thangkha, tei ribo kapkha. Aroni bising education department ni je minister bo chwngno tini bini busy ni bagwi jora rwi manliya, ulo chwngno call khaiwi sahornai sakha. Phiya chwng chini tribal welfare department ni minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bai chwng malaiwi around 1 hour chwng fruitful discussion khailaikha, special chini charta point chwng. First point tongo amo khe education minister ni yago o point khe Kokborok subject, Kokborok no development khaikha. Norok jotono sio chini Kokborok boma hai kwlai tongkha. More than 40 years kakha state o language hisebe recognition mamani. Phiyaba tabuk jora kok kaisa basa develop na thangthani hinkhe bini student nango, student phwrwngnai hinkhe bini teachers nango. Chini oro khe tamo system kha, terok terok student wngkha, but phwrwngnai sabo kaisa phano Kokborok subject ni degree najago kwrwi, certificate najago kwrwi, any jekunu subject ba jekunu topics ni je phwrwng tongnai borokno Kokborok no phwrwngwi torikha school o. Bo bahai khe Kokborok basa develop nai. Hwnkhe tabuk chini demand kha jaga, thik ase, last time o chini PG holder rok kwrwi, diploma degree najak rok kwrwi, aboni bagwi norok teacher recruitment khai maliya na. Phiya tabuk chini oro more than 100 ni above students PG nahajak tongo, master degree nahajak, diploma nahajak 200 above tongo. Bono tangwi norok recruitment riya, recruit khaya. Every advertisement o Bangla, English, Hindi ni alada alada subject ni bagwi recruitment advertisement khaijago. Phiya Kokborok subject ni bagwi khaijakya. Tabuk jora norok sina, school level o sudu khoroksa PGT tei khoroksa phano Kokborok subject teacher kwrwi, Kokborok subject najak teacher kwrwi. Bahai khe chini borokno Kokborok phwrwng tongkha abo assumption khainai. Chwng kwbangma bar memorandum khaikha, memorandum rikha, kok rijakha, wngnai wngnai process wngmang wngmangno stop wngwi teisa jago. 22 ta degree college o, 22 ta degree college o Kokborok subject tongo, chini student rok kwbangma tongo. Borokno phwrwngnai sabo guest lecturer. Proti subject ni je jaga teacher, assistant professor tongo, hwnkhe Bangla, English, Hindi ni. Tang Kokborok kaisa subject, language subject, bini bagwi nwng tangwi permanent assistant professor appoint khaiya. Oro tamo rohoicho so. Chwng government no authority no question khaikha khe akong sao chini o je demand belai khe genuine, chwng khai tongo process, but process ni je outcome chwng manya. Chwng joto official samung khaiwi khe kok salai khe tabuk chini thani kuno option kwrwi kha. Masa nokhana sara basa ni Kokborok language ni bagwi teacher appoint khaina nangnai, abo chini dabi. Norok Kokborok bahai khe neglect khai tongo abo nukha na. Tabuk je COVID-19 o online class wng tongo. Online class wng thini joto subject ni no cable rogo, YouTube channel rogo phunukjago. But Kokborok subject ni kwrwi knowingly ba indirectly Kokborok no amai khe neglect khaijago. Sudo basa no development khaina bai committee swnamjago. Retired person, okra okra tei committee, koto committee form khaikha, a committee ni report tabuk phano kunu kwrwi. A committee bo tamoni bagwi siring siring aswk tong? Ang borokno question khaina muchungo, je committee rok Kokborok development ni bagwi committee khaijak, borok khe tini jora o sorkar phaiwi bo committee khaijak chini jaga list tongo. Joto silent. Omo hai khe tongkha khe bahai khe wngnai. Omoni bagwi chwng ready ma tongnai movement khainani, choba khainani. Chwngno respected minister kok rikha, oboni twi borok shortly no decision nanai, boni tamnai cabinet meeting o borok kokno tisanai saka, assurance rikha, chwng naising nainai. Naisingmani ulo wngya khe chwng tei kuno upai kwrwi power wngnai movement khainai. Next norok nukha scholarship, chini o point tongo scholarship problem. Maximum chini students rokno scholarship no depend khaiwi borok phataro ba kwbangma jaga borok porio. Tini tabuk semester ni post fees ni time sopaikha, financial year wngkha. Institute pressure rwo student rokno boni semester fees rwna bagwi. Tamo hai khe partly students scholarship mankha tei partly maya. Government tei chwng chini tribal welfare minister tei director bo chini bwskango achukjak, bono chwng direct question khaikha. Bo saka koyekta abo fake kok wngwi tongo, borok 54 crore demand khaimani 50% national ni central government yani release mankha, abono automatically release khai rikha sao. Tei 28 crores moto maya ko abo within 1 month ni bisingo no borok release khainai. Koyekta je verify wngjak abo khai tamo hinai income certificate rok fake hinwi chwngno kok saka, abo koyekjon student ni bo bul tongo application form fill up khaijini. Hwnkhe chwngno borok time rwkha, chwngno fake rok chwng thana kok ya, but jara genuine maya, borokni bagwi 1 month ni bisingo bo release khainani kok rijak, chwng 1 month jora tongma naisingnai. Chwng tini oro B.Ed college ni bo B.Ed student rok je course fees kom wngwi ba, thangnai bosor kwbang, taklai bosor taklaio kom. A question khaimano chwng question raise khaikha. Babo sao bini samani chwngno je jukti phunukma khe chwng swngkha thangnai bosor B.Ed jara porinai rok borok je scholarship manmani taklai kom. Phiya ba jagani SC rok khe kwbang man tangwi. Bo sao chini B.Ed o duita form fill up khai phuru duita option tongo, kaisa khe primary, bracket o primary mane D.El.Ed, tei kaisa B.Ed. Borok koi maximum jara B.Ed khainai rok D.El.Ed primary form fill up khai swijak. Aboni bagwi omo hai wngkha. Jara amo swijagwi jodi kom man hwnkhe bo chwngno assurance khaikha kebono bo kom riglak, joto mano. Phiya ba primary ni bai khe amswkno sanction hinwi sa. Abo chwng teisa chwng judge khe mannani kubui da. Chwng koinai kebo jodi student rok koinai kebo jodi primary swijagwi kom mankha hwnkhe chwng bai contact khaidi. Chwngno sadi, chwng amo twlangwi chwng director kok sanai. Bo chwngno assurance rwo, amono fill up khainai. Tei kaisa norok nukha chini roster maintain, amo belai khe importance roster. 100% roster abo sorkarni decision, amo chini kunu demand ya. Amo agini simi 94 ni simi amo chalu wngjak, 31% out of 100 o 31 mano. Chwng Bamfront ni amolo bo chini borokno qualify kwrwi, educated kwrwi, eligible kwrwi hinwi twlangya, twlangya, tei no chini backlog bo create wngkha. Chwng aphuru khorang kisa phio backlog thik ase, a time o jodi eligible kwrwi hinkhe jara tabuk je eligible no borokno backlog no keep in abeyance khaiwi recruit khaidi. Tabuk je sorkar o chwng nukha, koyek din ni je TPSC, TIFS tongnai bai TPSC ni under o exam naha tini. Total six post a jaga 31% chwng two mana khlaio, aro chwng one siri. Amo hai kotor post o SC khe two, general khe three. A jaga chwng question, a jaga chwng tini welfare minister no direct question khe, jehetu bini department abo. Bo sao, a jaga tamo hinai mo new post ya, kwcham post. SC ni post kwbangni bagwi abo ma rikha. Roster maintain khaijak se. Chwng tini question khaikha, Director Office Tribal Welfare wngkha roster maintain khainai. Aro kuno roster register se maintain khaijakya. Roster verify khaio, rihoro. Bong yago roster ni je chwng certificate sanma, kagoj sanmani, amo se borok chwngno phunukmaya. Abono saka teisa recheck khaidi. Soi soi jodi genuine jang tong amo, phiyaba aro 31% chwng two mana khlai. Sura kok bai simi saka ya, chwng kagoj potro naina muchungo. Je tribal welfare department, je department roster maintain khainai, bini thani roster ni je register se kwrwi. Om bahai khe chwng bosor choli tong. Chwng bahai khe sai manai je bo jaga roster bo chwng maintain nai. Chwng kaham khe director no chwng sai kha, bo abo tabuk nainai, bo je kwtal phaio, 2 mas wngkha bo, bo abono tabuk simi roster register maintain khainai hinwi. Chini demand post wise, group B ni hoite group F porjonto roster register maintain ma. Ar TPSC no duita category wngkha tamo, desirable subject, agi tongo Kokborok and Bengali. O tebo tebo a jaga desirable knowledge hwnkhe Only Bengali se. Kokborok khe omit se khai sibsu. Nathai je Kokborok kok phai kha, Kokborok ama hai khe neglect khai kha je online o twlangya, TPS o twrwk twrwk khe delete khai tongkha. Khorang tisaya khe jabo, o borok kebo kok tisanai kwrwi, kebo aboni twi tamoni haknai kwrwi, chwng hai khe thangnai, hai khe thangwi no moso bosor hai phai kha. Aboni bagwi chwng tini officially press ni through teibo chwng o kok khorang ma tisao. Obo jehetu o je TPSC immediately re-advertisement wngthok, republish khaina wngthok, Kokborok no deserve subject, desirable knowledge jaga wngna wngthok, amo hai khe chwng sakha khe chwngno minister sahib bo assurance rwkha, bo obono take over khainai amo twi nai. Tini ni je specially to omono, oboni bagwi no chwng tini Tribal Welfare Minister ko malaikha, khub kaham no fruitful kok salaikha. Naigena chwng talsa jora naisingwi bahai wngno chwng official thangma logi logi chwng jodi wngya hwnkhe matha ma nongkhornai. Chwng ar kaisa to matha nongkhor maya, joto official procedure paikha tabuk. Tabuk jodi wngya hwnkhe chwng koinai sudu aro Kokborok subject, Kokborok subject najak, borok master chakri maya ba borok teacher recruit khaijak hinwi sudu borok simi phainai, sudu scholarship maya borok simi phainai, amo hai khe wngglak. Chini borok kisa amtwi loi. Joto related, joto jaini jaga problem kotor. Joto problem chwng baksa khe matha ma nongkhornai. Ani oro scholarship bai master degree alada separate. Bini problem alada, bini problem alada. Phiya problem joto joto same. Roster point no, o roster maintain khe student ni bai related. Chwng pori bai khe tamo wngnai sorkari chakri nai. Je jaga sorkari chakri chwng 31% je jaga asai tongmani, a jaga chwng maliya hwnkhe chini student life tamo wngnai. A jaga joto related tong. Aboni bagwi sudu sago problem kwlai phuru simi phaina kok ya, chwng amo hai jekunu issue o chwng thansa khe movement khaina bai ready tongna nangnai. Chwng bwskango chwng amo TSF ni wngwi chwng movement ma nongkhornai, baul wngnai. Obono chini kobongmung.